Ok, hnub no kuv coj peb mus saib daim video na. Es kws Donald Trump has txuag tas peb cov Moob kws muaj green card, koj txawm muaj green card los Donald Trump yuav muab mej xa mus rau Nplog teb no na. Donald Trump has txug Nais Phoo Vaj Pov, has txug Xeem Moob Vaj, has txug cov kws muaj green card huv si na. Tab sis nws has ib lus ntxiv tas yog mej yog Moob Vaj los yog mej yog Nais Phoo Vaj Pov cov Moob Vaj ces nws tsis kov mej no. Kuv coj peb mus saib daim video no na. Daim video no ob peb hnub tawm lug nyob rau huv Facebook. Es kuv muab nteg tau, kuv coj peb mus saib hov ntawm kuv lub TV qub qub na. Kuv lub TV qub qub es kuv tseem tseg tau. Tsis ncu xyov yog xyoo twg yuav lawm, kuv tab sis zoo li yog xyoo 1983 na. Kuv muaj lub TV no lug na, peb saib tau. Hmong community, if you have green cards, get ready. I'm going to deport your asses unless you're a Vang. I will bow down to you, General Vang Pao. It's my childhood hero. I will always love my Vang people. The rest of you useless Hmong people, you better start packing. Bye-bye now, alien. Peb saib tag lawm puas txaus ntshai? Kuv lub TV no qub qub, kuv tab sis tseem ua hauj lwm hab na. Tseem ua hauj lwm hab. Es Donald Trump, kuv yuav teb Donald Trump ib qhuab ob qhuab na, los yog ib lus ob lus kws nws has no na, kuv yuav muab expand, kuv yuav muab elaborate, kuv yuav muab thuav saib saib yog nws txhais li cas tag tag na yom. Kuv txhais rau peb mloog na. Hmong community, if you have green cards, get ready. Ces Donald Trump tas, mej cov Moob na, cov kws muaj npav ntsuab xwb na, cov muaj npav ntsuab xwb, mej npaj tog no na. Donald Trump has lus rau peb cov Moob nkaus xwb, peb cov Moob nkaus xwb na. Kuv tas zoo kawg Donald Trump paub txug peb cov Moob, paub peb Moob lub npe, peb Moob tsawg tsawg xwb los Donald Trump tuav kiag peb npe no na. Qhov no ces peb muaj npe hab, peb muaj npe, peb nrov npe na. Meskas teb no muaj 340 million, 340 lab tuab neeg na. Peb Moob nyob Meskas teb no na, nyob muaj li kws 350 phaav xwb, 350 phaav. Nyob Meskas teb no, tuab neeg nyob Meskas teb no 340 lab. Muab qhov ratio los yog muab qhov kws Moob coob li cas rau Meskas na. Muab suav tas Meskas muaj 3400 tug Meskas na. 3400 tug Meskas, yog muaj ib tug Moob xwb na. Li qhov no mas yog qhov kws, qhov 340 lab moog rau 350 phaav tug Moob na. Moob tsawg tsawg xwb, hluas li phaav phaav tug xwb na. Moob ib nyuag tug xwb. Nyab Laj sis Nyab Laj coob lawm, Nyab Laj muaj 2 lab tawm lawm ces has qhov ratio na, Nyab Laj qhov ratio, Nyab Laj hab rau tuab neeg Meskas coob li cas na. Tas muaj 350 tug Meskas no yog puas xwb. 350 tug Meskas ces Nyab Laj muaj ob tug lawm. Ho peb Moob na, 3500 tug los 3400 tug, peb Moob nyuam muaj ib tug Moob xwb na. Ok, muab xaav li xwb mas, luag twb muaj phaav lawm, peb Moob nyuam muaj ib tug xwb na nyob Meskas teb na. Ces qhov ratio na, peb Moob coob li no, luag coob li no nyob Meskas teb na. Es Donald Trump tuav kiag peb npe na, tuav kiag peb npe tas mej cov Moob na, mej cov muaj npav ntsuab na, kuv muab mej xa, mej npaj tog na no na yom. Lus no ces kuv tas tsis tseeb no na, tsis tseeb, txhob ntshai. Yog Donald Trump peb tsawg tsawg xwb, Donald Trump tuav kiag peb npe ces peb kuj muaj suab nrov npe heev lawm. Tab sis Donald Trump tsis paub peb Moob. Ok, peb mus saib qhov ob ntej, qhov ob tom qab no na, qhov ob nws has lus na. I'm going to deport your asses. Lus no zoo has na, lus Meskas zoo has. Meskas ces has tas, I'll deport your asses no ces has tas kuv xa mej cov qhov quav rov qab no mas yom. Lus Moob tsis zoo has, lus Meskas zoo has na. Ok, qhov no los yog Donald Trump ib tug tuab neeg has lus li no ces nws has li no lawm tej yog txaus ntse thiab mas kuv tab sis peb saib nqe tom ntej no mus. Unless you're a Vang, I will bow down to you. Ces lus no na nws has tas, yog koj yog tus xeem Vaj, yog koj lub xeem yog xeem Vaj, koj yog tus Moob Vaj ces kuv yuav pe hawm koj xwb, kuv tsis xa koj moog no na yom. Lus no peb twb paub tias tsis tseeb lawm na, tsis tseeb lawm. Mas rau qhov cov tuab neeg Donald Trump yuav xa no na, muaj li 4,000 tawm rau 5,000 tug na. Es yog tas tsis muaj ib tug Moob Vaaj li no ces yog los mas kuv tam sim ob peb hnub peb saib mas yeej muaj Moob Vaaj tag, Moob Vaaj los yeej muaj npe os cov xab moos na. Ces lus nuav yog tsis tseeb na. Donald Trump tas Donald Trump yeej tsis kov cov Moob Vaaj li no na. Yog vim li cas? Peb noog ntxiv. General Vang Pao is my childhood hero. Nuav ces Donald Trump has tas, Nais Phoo Vaaj Pov yog Donald Trump ib tug pheb ej thaum Donald Trump yog me nyuam yaus no na. Me nyuam yaus sis me nyuam yaus yau yau lawm, leej kws 5 6 xyoo, 7 8 xyoo na, 10 xyoo rov lug no mas yog me nyuam yaus na yom. Ces thaum nuav Donald Trump muaj npaum nuav xyoo ces Vaaj Pov yog ib tug pheb ej rua Donald Trump no na. Kuv peb muab saib mas, saib Nais Phoo Vaaj Pov lub nub yug hab Donald Trump lub nub yug na. Nais Phoo Vaaj Pov yug 1930, Donald Trump yug 1946. Ok, ces thaum 1970 ntawd na, Nais Phoo Vaaj Pov muaj 40 xyoo na. Nais Phoo Vaaj Pov yog ib tug general tua rog mas nrug Nyab Laj tua rog puv Nplog teb taag le, rov nrov thaum no na. Es Donald Trump txhaj le tas Nais Phoo Vaaj Pov yog Donald Trump ib tug pheb ej thaum Donald Trump yog ib tug me nyuam yaus no na. Thaum Nais Phoo Vaaj Pov 40 xyoo, Donald Trump tub 24 xyoo na. Donald Trump tsis yog me nyuam yaus na. Donald Trump twb yog neeg laug lawm, tub hluas lawm, tub hluas tav hluas, tub laug lawm, 24 xyoo, 25 xyoo, tsis yog me nyuam yaus lawm, me nyuam yaus sis 7 8 xyoo xwb na. Thaum Nais Phoo Vaaj Pov tua rog keej keej 1970 ntawd, Donald Trump has tas Nais Phoo Vaaj Pov yog Donald Trump ib tug pheb ej thaum Donald Trump yau no na, yau yau na. Yog Donald Trump has le nuav mas Donald Trump yuav tsum yug thaum 1960 xwb, es 1970 ces Nais Phoo rov nrov le nuav ces Donald Trump nyob muaj 7 8 9 10 xyoo xwb ces Donald Trump txhaj le has tau tas Nais Phoo Vaaj Pov yog Donald Trump ib tug childhood hero no na, ib tug pheb ej kws thaum Donald Trump me aiv no na. Ces qhov no tsis yog lawm. Donald Trump twb laug lawm, Nais Phoo ua tsis tau Donald Trump ib tug childhood hero. Qhov no txhais no xwb mas yom. Ok. I will always love my Vang people. Kuv ib txwm hlub kuv cov Moob Vaaj. Kuv ib txwm hlub kuv cov Moob Vaaj. Mej hnov le caag? Donald Trump tub tsis yog Moob na. Tug ua dlaim video no tub has phiv lawm na, nwg muab Donald Trump ua Moob lawm na. Donald Trump tub tsis yog Moob es kws nwg muab has tas kuv ib txwm hlub kuv cov Moob Vaaj no na. Donald Trump tsis yog Moob, yog Donald Trump tas kuv hlub mej cov Moob Vaaj no mas tej zag yog, kuv tam sim Donald Trump tas kuv ib txwm hlub kuv cov Moob Vaaj no na. Ces Donald Trump tsis yog Moob. Ok. The rest of you useless Hmong people. Ces lub tom ntej no na Donald Trump has tas mej lwm xeem Moob, mej lwm xeem Moob tsis yog Moob Vaaj na, mej 17 xeem kws yog lwm xeem na, tsis muaj quav dlaab tsi no na. Lub no ces paub kiag has tas tus ua dlaim video no yog ib tug Moob Vaaj lawm no na. Ok. You better start packing. Bye bye now, alien. Ok, ces lub kawg no Donald Trump has tas mej cia li sawv sim na, mej cia li sawv sim, cov nam tuab neeg txawv teb chaws, cov nam tuab neeg txawv teb chaws, npav ntsuab xwb, mej cia li sawv sim, kuv xa mej moog na. Qhov no tub tsis tseeb li Donald Trump qhov policy. Donald Trump qhov policy mas has tas yog mej ua tub sab tub nyag, mej ua txhum cai Donald Trump xa no na. Donald Trump tsis tau has tas Donald Trump xa cov tuab neeg kws muaj npav ntsuab moog rov qaab no na. Ok. Cov muaj npav ntsuab Donald Trump tsis xa na, xa tus txhum xwb na. Ok. Es kws raws li kuv xaav, raws li kuv pum hab raws li kuv paub mas tus ua dlaim video no yog ib tug Moob Vaaj na. Kuv yuav tsis has nwg lub npe rau mej, ib ntsis mej moog muab nwg tshev tshev. Nwg yog ib tug digital creator, nwg kws nwg paub paub siv AI xwb mas yom. Digital creator, paub paub siv AI ces nwg siv puab cov AI program no coj lug muab Donald Trump, muab Joe Biden puab has lug dlaag, has lug tso dlaag na. Tej thaum yeej tseeb, tej thaum yeej dlaag xwb. Ua li kws nwg siv satire no mas yom, nwg has lug mob mob Moob no mas yom, kom Moob raag tuaj na, Hmoob raag tuaj, Hmoob tsis txhob coj phem no na. So tus digital creator no yog ib tug Hmoob Vaj es nws ua dlaim no lug ua si xwb, tsis tseeb na, tsis tseeb os. Mas rau qhov nws has mas nws qhuas Hmoob Vaj xwb, nws qhuas Hmoob Vaj hab nws has txug cov green card holder na yuav xaa tag nrho moog no kuv tam sim tsis true na, ok. Tsis true es tus nuav ua si xwb, nws siv AI coj lug has ua si xwb, mej txhob ntshai txhob ceeb hab. Kuv pum ib co, peb ib co YouTubers na nyob Fab Kis teb los puab laug zog lawm puab txawm ntseeg hab no na, kuv tam sim tsis tseeb na. Kuv qha rau mej, kuv has tas tam sim no ces tuaj siv qhov program AI no coj lug ua txhua yaam txhua tsaav lawm na. Es kuv peb pum video dlaab tsi los xob ntseeg tag tag hab. Kaum dlaim mas ua le kws Donald Trump has na, fake news xwb na, muaj fake news ntau li ntau na. 10 dlaim mas tej zag le kws ob peb dlaim txhaj tseeb xwb na. Cov coob cov txhua ntau ces yeej dlaag hab ua ua si hab, luag has tas ua for entertainment no na, ua kuas lom zem xwb na yom, ua kuas muaj lom zem, ua kuas muaj drama xwb. Es peb tsis txhob ntseeg cov media tag tag na, ok. Kuv nrug peb tham no xwb no na. Bye.